Nangmen kosonlo? Rilipson. Rilipson di. Akur ke? Tokbi. Tokbi. Ha, te nangpo men ke? Beton. Beton. Akur ke? Tokbi. Te nangpepe men ke? Rasna. Akur ke? Rongpipi. Rongpipi. Oh, nang school dun ma dunde? Dun. Ko-an class lo? Class 2 lo. Class 2. Oh. Te nangpo ke kopi akam lo keklem ke? Bali kehum do. Bali kehum do. Anke? Kai pasa, ya biscuit vanpo. Biscuit vanpo? Biscuit nangvanpi bo? Nangchinghon, nangchinghon he? Chinghon. Nangtheng ma nangthengthe? Nangthengthe. Nangthengthe bo. Te nangpo hor jun ma junje? Jun. Jun. Hor junte koson nang nangtheng ma nangthengthe? Nangthengthe. Nangthengthe bo. Nangchinghon o bo. Hor junte biscuit nangvanpi bo anta? Ma vanve? Van. Biscuit nangvanpi di. Oh. Nalo ta biscuit van. Nalo ta biscuit van. Ante pepe aphan chinghon ma chinghon he pepo? Chinghon he. Chinghon he? Theng ma thengthe? Theng. Ha? Thengthe. Thengthe ma? Non theng, non thengbom la? Non thengthe. Non chinghon ulo bo? Ajo pete thengpo. Non ta ajo ta thengbom la? Chohoi lo. Thengbom lang ma non ta? Te nangthan de ma, thengri lason ke pu than de ma? Ha? Than de. Than do. Te thengthelo pulo? Oh.